Koronavirusa karşı profilaktika kolaylıkları bakılmarsalar, insana ceza 2000 leydän 5000 leyä kadar koyulacek. Yuridik kompaniyalarına 10.000 leydän 35.000 leyädän. При повторном совершении того же правонарушения Enidän kurallara karşı gitmäk, birinci statyaya görä, bir yılın içindä insana ceza koyulacek 15.000 leydän 25.000 leyädän, yuridik kompaniyalarına 50.000 leydän 75.000 leyädän. Yannış informaţiyayı epidemiologiya kartasına vermäk için 2500 leydän 7500 leyädän koyulacek. Bu yıl dokuz ayın içindä ceza koyuldu 649 vatandaşa, Komrat dolayında 226 kişiyä, Çadır-Lunga dolayında 203 kişiyä, Valkaneş dolayında 220 kişiyä. Bütündän cezaların payı 89.000 ley kurêr. Всем гражданам Гагаузии. Millet komissiyasının kararını lääzım kullansın hepsi vatandaşlar. Profilaktika kolaylıklarını kullanarkana maskaları lääzım taşımaa hem yanında erindeki dokumenti. Bu yapılêr, ki insan, angısı kurallara karşı gider, informaţiyayı bilmää da cezayı vakıtlan koymaa. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.